Andun po yung ang pusa. kasunod. Labi, labi. Outer lips. Outer lips. Nguso, nguso, nguso. Nguso, nguso. Nguso, nguso. Ganun o. Kiss, kiss. Paano yung kiss? Kiss. Yeah, ganyan lang, ganyan lang. Ganyan lang, ha? Eh? Nako. Mahalat na. Ayan po. Kumuha pa po. Tama na. Dali lang. Kumuha ka pa ng makeup. Ito lang. Sige, outer lips. Papatatuin mo ako. Ano bibili mo? Malikot. Onda. Huwag kang malikot. Ilabas mo yung labi mo. Ilabas mo. Yan. Ganyan lang, ganyan lang. Malikot sabi. Ah! Ano bibili mo? Tara. Tita Bili! Sabog-sabog yun.